7 juin 2013, les précurseurs de Marco Polo, paroles et musique de moi. J'écoute les chansons d'avant, les chansons pour les jours de vent, l'âme des poètes, le parapluie, leur vérité sortait du puits. Il pleuvait fort sur la grande route de nos premières aventures, éclairées par la lumière d'août, jusqu'à l'usine des ordures. C'étaient des cultures légumières sur un vaste plateau pluvieux, jusqu'au réservoir parfois vert, dominait un ciel merveilleux. Le paysage original des cheminées d'aération aboutissait à l'arsenal, et bien plus tard dans mes chansons. Et nous appelions la marine une friche au cœur de l'Europe, au sous-sol transpercé de mines comme des galeries de taupes. Mais on ne voyait en surface que des blocos sur terrain vague et des antennes pleines d'audace, comme des mâts parmi les vagues. Des légions de poireaux en bottes avaient investi le plateau, d'où sourires glacés d'Hérodote, d'Halicarnasse sur la photo. Marchant sur les boutons de nacre et huîtres d'eau rue des Alouettes, nous posions devant le Kodak pour mes futures œuvres complètes. Nous avions une petite folie contiguë au jardin Mansa, et là je sonnais la lalie parmi les escargots soldats. Passé la pluie, je courais après ces fantassins déambulants sur mes plates-bandes toujours au frais et dégourdis quoiqu'un peu lents. Au fond je promenais mes trois berges vers les alignements de tuteurs, des haricots verts et asperges en but avec mon sécateur. Christian pilotait l'écurie d'Autorouillé et Canasson, mais aux membres de la fratrie il les prêtait sans condition. Il y avait aussi un marin qui, contrairement aux usages, et quand on lui serrait la main, couinait ameutant l'équipage. À Noël sorti du sapin, nous n'étions jamais désœuvrés, allions inspecter les lapins, toujours étonnés au clapier. Je guettais le hennissement des fortes Poissy sur le coteau, surchargé de troubles ferments, tombés sous les pas des chevaux. Tous ces parfums de l'Arabie, feu follet sur champ de salade, sur l'air des 1001 nuits, allaient en suivant à Bagdad. Sous le ciel bleu de ma banlieue, toujours soumise à l'imprévu, chaussés de nos bottes de 7 lieues, nous passions le monde en revue. Au milieu du centre du monde et en vue de Constantinople, avant de revenir en trombe, afin de boire une eau d'Europe. Coup de théâtre et l'air badin, un peu plus vite que la musique, à pied tout au fond du jardin, nous partions pour les Amériques. Environnée de farfadets, sous l'abri de sa véranda, Madame Guillon nous regardait de sa cabane au Canada. La lune blanche de 5 heures, perchée là-haut, jouait aux cartes. Elle était là, ces dames de cœur, mais se prenait pour Bonaparte. Les 6 années de jours anciens, de temps béni et d'âge d'or, où nous fûmes Lilliputiens, Christian et moi, fut un trésor. Là nous jouions grandeur nature, la vraie vie qui allait à perte, de vue à la bonne aventure, née de nos grandes découvertes. Le chemin n'étant pas fléché, on a perdu 10 ans après le fil de l'Ariane enchantée. J'en ai conçu quelques regrets. Et puis il n'y eut plus rien au monde digne de nos si beaux débuts. Et moi depuis je vagabonde à leur recherche en autobus.